Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja 12 tarík, 3 mac, 2026. Onorár muntún Arkan Rohingya Salvation Army liyaré Mog bagi liyaré de asé Mongdur uttor fáire bazaror mazé zibá lerai maramari óiye de asé, híbar babote Bormar midiyar torfóttun zin leikké de asé, zin niki Arkan Rohingya Salvation Army liyaré Mog bagi loi maramari lerai óiye de asé, beca beci Mog bagi ókkolor mout óiye, ar ziyata de asé só zon foijjonto Mog bagi ókkolore dóri félaiye buli hoiyére Bormar midiya ókkole hoódde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mog Bormar torfóttun de asé din bodin de asé mozlum musolman ókkolore dórmor uore goríyore zai zulum ottacár gorónor zoriya beca beci Arkanottún musolman ókkole perecani ocánti zahir gorédde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi de asé goto haliya foijjonto ze kessú hotá ókkol Mogor midiya ókkolottún misá zútha elzam ókkol lagaiyé de asé, zin niki ARSA r uore, zin niki Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkolor uore, hítarar torfóttun zin pablik ókkolore, sibiliyan ókkolore dóro buli hoiyére hoiyé de asé, hínor uldha ói giyé lazim Bormar midiyar torfóttun leikké de asé. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé zin niki Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun Mongdur uttore lerai maramari óiye de asé, híbar mazé de asé beca beci Mog bagi ókkolor mout óiye, Mog bagi ókkol de asé nissó nabut ói giyé de onora fottek zone deikkó ARSA r báindor hámlar zoriya. Toi aró de asé Bormar midiyar torfóttun leikké de zin niki ARSA ye hoó de Mog bagi ókkolore héndilla maronor zoriya beca beci Mog bagi ókkolor mout óiye, aró beca beci Mog bagi ókkolore de asé ziyata dóri félaiye ARSA r torfóttun, ehón foijjonto tarár hóbor nai hén hoiyére Bormar midiyar torfóttun hoódde dehá zar. Hás gorí de asé ARSA r torfóttun de asé beci zobordos goríyore de asé Mog bagi ókkolor uore hámla solonor zoriya beca beci Mog bagi ókkol jahannamor mazé giyé, hozon de asé ziyata dóijje, hozon de asé hóbor faiye, hozonor hóbor no fai, hín de asé aijjó kiliyar gorí sáf gorí lami no óiye. Onora fottek zone to ARSA r báinde maijjé de hín bidiyo deikkó. Toi hás gorí de asé Arkanor bútottun, Arkanor mazé kessú Mog bagi ókkole, kessú Mog bagi ókkolor dalal ókkole de asé, zin Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkol asé, hítarar bodnamore goríbolla, hítarare hóraf manúic banaibólla buliyére duniyar muúntu kucíc ókkol gorédde dehá zar din bodin. Zin niki hoó de Rohingya koumor parti ókkol asé, híne ze kessú bazar zade manúic ókkol asé, zum hóla, kéti hóla ókkol gorédde manúic ókkol asé, tarare dóri dóri de asé maiddór ókkol goré, thiañ foicá ókkol gunari loi hén hoiyére yar age lamba thaim foijjonto misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagaiyé de asé. Yá Bormar midiyar torfóttun sáf sáf gorí aró hoódde, zin ARSA ye maijjé de asé, hín de asé Mog bagi, hín de asé Arkan Army, tará de asé Arkanor zobinor mazé fottek uggwá mozlum koumor hókkor loiyére haráhari gorédde, tará de asé dórmor uore goríyore zulum ottacár gorédde híanolla buliyére ARSA r torfóttun tarár uore hámla salaiye hén hoiyére de asé Bormar midiya ókkolor torfóttun hoódde. Toi hás gorí iín de asé ARSA ye lekíto buli uggwá hotá accíl, iín Bormar midiyaye hoódde ARSA ye Mog bagi ókkolore ziyata dóri félaiye, Mog bagi ókkolor ehón hóbor foijjonto nai hén hoódde, ze zagar mazé maijjé e zagar mazé. Toi hás gorí de asé añára Rohingya báinde beca beci Arkan Rohingya Salvation Armyr báindolla buliyére Allar hañsé dua goríba. Toi endilla uggwá jomaat, endilla uggwá gurup Allah pake Rohingya koumor bútore tuli diyé de, Rohingya koumor maa boinaindor bodola loibólla Arkanor zobinor mazé kafer ókkole Islamore mithai félaibolla buliyére kucíc gorédde. Honó halotor mazé incállah endilla añárattún mujahidin báin táile, endilla zodi Arkanolla kucíc gorédde báin táile, honó halotor mazé Arkanor zobinore mithai félai no faribó, Arkanor zobinottún din Islamore hótom gorí no faribó. Hás gorí de asé Allah pake yá ki kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún ARSA r báindore zitai raikké, kamiyabir sáñte raikké, kiyamot foijjonto, zotodin foijjonto Rohingya koumor hókkore hásil gorí no fari, Rohingya koumor, mozlum koumor azadire hásil gorí no fari, hétodin foijjonto ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún zitai rakíbolla buliyére fottek uggwá báinde beca beci Allar hañsé dua goríba. Soledde yá Romadan mac, Romadan macor mazé de asé fura 40 lak Rohingyar fokkóttun ARSA r báinde fura 40 lak Rohingya koumor hókkolla, mozlum koumor azadilla de asé lerai gorer, fait goredde, hítarolla de asé Allar hañsé bekkúne dua goríba. Toi aró de asé ze kessú hotá ókkol Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore zulum goredde asé, hín de asé dórmor uore goríyore Arkanor zobinor mazé lamba thaim foijjonto zibá zalem sorkar accíl, tarár torfóttun zulum goijjé. Ehónor thaimor mazé zin Mog bagi aiccé, tarár torfóttun sorkarottún aró zobordos goríyore zulum gorer. Yahá tok ki Arkanor zobinor mazé maik liyére bodda bodda gorí azan no dibálla buliyére Mog bagir torfóttun fara fara zaiyére elan goijjé hoódde héndilla zana giyé. Hás gorí de asé no goródde héndilla zulum ekkán uddú baki nai Arkanor zobinor mazé. Fottek uggwá Rohingya koumore zulum gorer, musolman ókkolor fara fara zaiyére de asé Mog bagir mazé golibolla buliyére elan goijjé. Mog bagir mazé zodi no gole dóile beca beci manúic ókkolottún thiañ foicá ókkol gunari lo, hásilor name de asé thiañ foicá ókkol gunari lobolla, canda tulibolla buliyére Mog bagir torfóttun beca beci Rohingya koum kessú milaiyére cámil goríyore de asé dhoilla dhoilla plan ókkol sristi goijjé Rohingya koumore ocánti perecani goríbolla buliyére. Hás gorí de asé Rohingya koumor bútore zeduggún gurufór báiyain ókkol asé, Allar waste, añárar zibá Cék Burhán sáb asé, zibá ehónor amir, híbar torfóttun fottí uggúa partir báindore dawot di, fottí uggúa partir báinde Cék Borhán sáfor dawotoré kobul goríba buli acá gorí. Kuran edde hádisor buzáiyaré de asé onoráre buzáibolla buli aró kucíc goijjí. Te Allah pake Rohingya koumor zeduggún partir báiyain ókkol, zeduggún gurufór báiyain ókkol asé, bekkúnore de asé ARSAr fúañti sáñt diyaré, bekkún bái bái baniyaré, ektalafore Allar saiyar miçái diyaré, Allaré razi goríbolla, Arkanor zominor mazé Islamoré kayem goríbolla, fottí uggúa partir báiyaindore Allah pake ettefak ettehad nosib formók. Toi aró de asé zin niki añárar commandership ókkol, zin leadership ókkol asé, zin Arkanor zominor mazé Rohingya koumor hókolla ham gorédde asé, ze tarár torfóttun de asé Rohingya koumoré becá beci Bangladecór sorkaror cúkuriya ókkol adai goríbolla buliyaré, Bangladecór estániyo báiyaindor cúkuriya ókkol adai goríbolla buliyaré Rohingya koumoré elan goijjé. Hás gorí de asé Bangladecór manúic ókkole becá beci añárar modot goijjé, becá beci de asé sáhara diyé, Allaré saiyaré musolman de híyanolla buliyaré, fottí uggúa musolman bái bekkún bái bái boni bái faribólla, Rohingya koume Bangladecór hókum mutafek, Bangladecór sorkaror ain mutafek soliyaré zate zai faribólla buliyaré Allaye toufik nosib gorók. Toi de asé Rohingya koumor hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin Rohingya koumor nojuwan ókkolore, Rohingya koumor juwan juwan báiyaindore de asé din bodin Kuran ar hádisor dawot ókkol der, nizor Arkan de asé hótom ói zargói, kafer ókkole, zalem ókkole de asé hótom goríbolla buliyaré kucíc gorér. Kafer ókkol loi, Mog Bormar loi de asé lorai goríbolla buliyaré ulamaye keram ókkolor torfóttun becá beci juwan báiyaindore buzáibolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Ar ulamaye keram ókkolor boyan ókkol fúniyaré nojuwan báiyain ókkol nizor hókor mazé zaiyaré, nizor wotonor mazé zaiyaré de asé lorai goríbolla, jihad goríbolla buliyaré becá beci báiyain toiyari ódde dehá zar. Alhamdulillah, Allah pake zedún musolman ókkol asé, zedún Rohingya koum asé, bekkúnore nizor hókolla, nizor wotonolla, fottí uggúa báiyaindore kafer ókkol loi, ducmon ókkol loi lorai gorí faribólla de asé kobul gorók. Te Allah pakor hañsé bekkúnore dua goríyum de, yá zendilla gorí Arkanor zominor mazé Mog Bormar loi aró ducmon ókkol loi de asé lorai soledde asé. Ze héndilla zetodin foijjonto Rohingya koumor hók no fai, Rohingya koumor azadi no fai, hétodin foijjonto Arkanor zominor mazé lorai kayem táibolla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te hás gorí de asé arekkán last ottún hotá hoir, ziba añárar amir muhtaram janab Hafez Ataullah sáf asé, híba Bangladecór zelor mazé asé, híballa buli bekkúne Allar hañsé dua goríba. Allaye zoldittú zoldi híbare de asé zelhánattún, karagarottún hálasi gorí de fán. Te de asé Rohingya koume becá beci dua goríyum. E Ramadan macor mazé Allah pake Rohingya koumore bekkúnore de asé ettefak ettehad nosib formaiyaré, fottí uggúa gurufór báiyaindore ettefak formaiyaré de asé Arkanor zominolla ham gorí faribólla, Rohingya koumor hókolla azadilla de asé Arkanor zominor mazé lorai gorí faribólla de asé Allaye kobul gorók. Toi añár hotá óilde eddur. Añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.